Dann expriméier dech mol, du Denker. Dat ass ganz einfach, Mir rappen bei de Fraleit un, mee mir weisen hinnen net, dass mer handicapéiert sinn. Ok, a wéi, wou, wéini wëlls du dat gär maachen? Majo, hei bei mir doheem. Ben. Jo, de Ben freet, wéi mer dat elo mat sengem Handicap man, well hie ka jo net schwätzen. Wärend sengem Rendez-vous wäert de Ben schwätze kënnen. Hues de eppes drénken? Gin, Whisky, Vodka? Ee klenge Café wier gutt. Jo. Merci. Du frees, ech sinn eigentlech déi autoritärste Persoun, déi et iwwerhaapt gëtt, well ech sichen e Framënsch, wat fir mech kacht, wat fir mech spullt, schrecklich, dat friert hei. Mmh, wat bass du eng Louder! Hues du meng Brëscht gär? Ech hunn der 3. Säit 1789. Nee, d'Waasser ass frësch vun haut. Mee d'Lea ass awer dat Schéinst. Du kéints eigentlech och dat Ellenst huelen. 53.000 Volt, déi reegelen alles. Oh Scheisse! Wat sees du Julie? Ech sot, ech schumme mech eng Fra ze sinn. Eng Fra? Ech wollt guer net eng Fra.